Be dwi yma i sôn ydy y themau Celtaidd cyn Gristnogol yn y bedwaredd cainc o'r Mabinogi lle mae stori y ddrama hyn yma yn cymryd rhan yn dod o'r bedwaredd cainc. A wedyn mae'r themau, mae arbenigwyr ar y Mabinogion, dwi'n siŵr bod rhain o'ch chi'n argyhoeddedig neu'n ymwybodol o hynny, lle bod yna themau yn y ddrama hyn yma ac yn y Mabinogion, themau Cristnogol hefyd, o'r canol oesoedd, gan yr ysgrifenwyr ysgrifenwyr, fatha natur urddas, gwarth, sarhad a chywilydd, a hefyd i moes wersi i bawb ymddwyn yn gyfrifol a peidio ymhel â ochr wyllt natur, chwo? A hyn i gyd. Ond dwi'n yma i sôn am hynny, okay? Mae yna bobl lot gwella fi sy'n gwybod mwy am hynny. Dwi'n yma i sôn amdano themau cyn Geltaidd, achos mae'r bedar gainc, mae'n anodd siarad ydy. Mae'r bedair gainc, nhw ydy, meddwl nhw, y cynhara o'r 11 stori o'r Mabinogi sydd wedi goroesi. A darnau y stori sydd nhw, ydy'r hydrod y stori sydd hynna'n ddim yn gyfan gwbl gyda wedi goroesi. A mae yna lot mwy dim dar goll, yn does. Wedyn, y bedair gainc ydy'r rhai cynhara maen nhw, oherwydd bod nhw'n ymdrin â byd cynharach fydd lle oedd diwylliant a diwiau a credoau'r Brythoniaid. Wedyn, yn enwedig felly, y bedwaredd gainc, rwan, yn enwedig y bedwaredd gainc, oherwydd, a mi sylwch chi bod yna lot fawr o hyd a lledrith a bod yna lot mwy o ddiwiau Celtaidd yn cymryd rhan yn nhw. Felly, mwyn sôn amdan hyn, rwan, a'r themau hynny, mi roi chydig bach o gefndir, a dwi wedi cwtogi awr a hanner o sgwrs i lawr i awr i fynd rownd ysgolion, a hyn yma dwi'n cwtogi fo lawr i hanner awr, okay? So dwi'n eisiau cadw chi fyny, mae'n boeth, a da ni gyd yn ddechrau mlaen i fod o drama. Roi chi chydig bach o gefndir rwan o be oedd credoau perthnasol i beth dwi'n sôn am y Celtiaid, okay? Reit, y Celtiaid a'i diwiau, ynddo? Wel, da ni'n gwybod bod y Celtiaid yn bobl oedd gan... Da ni'n gwybod bod yna rhyw 350 o ddiwiau gen nhw ar draws Ewrop i gyd. Dim ond hynna, da ni'n gwybod amdan. Crefydd polytheistig, ond a'i crefydd yn teu rhywbeth arall. Achos be oedd nhw'n neud oedd creu diwiau i ymgyrffori bob math o bethau. Mae yna rhyw 33 illa o ddiwiau da ni'n gwybod amdano oedd yn gyffredin drwy Ewrop i gyd ganddyn nhw. A wedyn mae'r lleill i gyd yn fan ddiwiau y llwythau unigol. Ond beth nhw'n neud oedd creu diwiau pam felly oherwydd mae pobl animistaidd oedd nhw. Dyna oedd eu cred nhw, pobl animistaidd. A mae hynny yn golygu... Mae nhw'r diffiniad i chi wan, sborio i fi faglu oedd nid o. Mae nhw animistig, credu y modolaeth ysbrydion unigol sy'n byw mewn gwrthrychau a ffenomenau naturiol. Mae nhw'n credu na ysbrydion yn bodoli'n bob beth. Yn y gadar yma, os liciwch chi, yn y carpad yma, yn y camera yna. Dwi'n ddim. Ond mae'n pethau naturiol, dydy'r camera yma naturiol na di. Na di, tywed. A hefyd, maen nhw'n credu y modolaeth bodau ysbrydol sydd ar wahân neu efo'r gallu i wahanu o gyrff. A'r trydydd diffiniad ydy yr hypothesis, sy'n dal fod yna rym anfaterol yn animeiddio'r bydysawd. Reit, da chi gyd yn gwybod amdan Dr Brian Cox, yndych? Y Dr Brian Cox, yn byd enwog a dyn talentog, lot mwy talentog a fi, a lot mwy golygus na fi hefyd, yr un merchaid. Da chi'n meddwl? Anyway, da chi'n... Waw, diolch ti'n chwaer yn hwyl. Ydoedd yng Nghymraeg fi'n byd chwaith. Anyway, oedd Brian Cox o gyda fo yn audience with rhywbeth tebyg i beth dwi'n neud fan, ond efo lot mwy o ffeithiau call. Oedd o'n dweud, ddoth na ddyn yna fo security guard oedd o ar rhyw bocs, a beth gynno fo yn y bocs ma, oedd y diamond mwyaf yn y byd. Mae Brian Cox yn ysgwyd y diamond ma, fel hyn.
Pan dwi'n ysgwyd hwn wan, mae bob proton a niwtron tu fewn i bob atom tu fewn fo yn ysgwyd i bob man, de. A dwi'n stopio, maen nhw gyd yn dod yn ôl i'w lle. Gret, mae'n pawb, de. Ie, da iawn. Ond nid yn unig hynny, pan dwi'n ysgwyd y diamond ma wan, mae bob proton a niwtron yn mhob atom tu fewn y diamond, yndde? Ac yn y stafell mae i gyd, a na i dorri stori yma fyr, ac yno chi i gyd hefyd yn eich cyrff i gyd yn ysgwyd ac yn dod yn ôl i'w le. Ond nid yn unig hynny, pan dwi'n ysgwyd y diamond, mae bob proton a niwtron yn mhob atom yn y bydysawd yn ysgwyd, yndde? Ac yn dod yn ôl i'w le pan dwi'n stopio, reit de. Mae'n dod y Celtiaid yn glyfar. Oedden nhw'n gwybod hyn, rhywsyd yn ei gilydd, oedden nhw wedi dysgu bod hyn yn bosib illa, de. Ond ta waith, mae hwnna'n un elfen o'r crefydd animistaidd yma, lle. So oedden nhw'n creu i diwiau. A dyna, os da chi eisiau deall amdan credoau hen ddiwylliannau, drychwch ar eu chwedlau nhw o hyd. A mae'r themau yn eu chwedlau nhw, a byddai'n sôn am y rei sydd yn digwydd yn y Bedwaredd Gainc wan, a'r cyntaf ohonyn nhw ydy bod y diwiau yma yn mynd a dod rhwng y byd yma. Mae'r sylwch chi ar y Bedwaredd Gainc bod y byd ysbrydol yn digwydd yn y byd yma. Mae yna cyfeiriadau at rannau o Gymru yn y llall. Ond mae'r diwiau yma, maen nhw'n byw mewn rhyw... Mae gen nhw ganolfannau Caer Dathil, Caer Arianrhod, llefydd goruwch naturiol, da ni'n gwybod lle yn union maen nhw, tra mae'r llefydd eraill yn y chwedlau yn cael ei nodi fel llefydd daearyddol yng Nghymru. Wedyn mae'r byd yma yn bodoli yn y byd ni, sef, a mae hynny'n dangos, achos y Celtiaid oedd yr unig bobl Indo-Ewropeaidd oedd yn credu mae dyn greodd diwiau, nid diwiau greodd dyn. Mae yna lot o chwedlau, ambell i chwedl yn dweud bod y Duw yma wedi wneud y bobl yma yn y llall. Ond storis di hynny i egluro sut gath cenhedloedd i creu. Mae cred sylfaenol y Celtiaid ydy bod diwiau o blith dynion. A felly, enghraifft, y chwedl fawr yn un o chwedlau mwyaf enwog yr Iwerddon, y Tuatha De Danann, tylwyth y ddiwies danw, reit? A dyna beth yr Bedwaredd Gainc, sôn am plant Don di'n enw ni ar danw. Danw oedd y brif ddiwies, hi sy'n rhoi dŵr, roedd hi henw i'r afon Donwy, y Daniwb, a llwythio afonydd eraill drwy Ewrop. Wel, mi nath y Tuatha, mae'r gair Tuatha, mae'n cael ei sbelio Tuatha, chi ar bapur, Mae'r un gair a tylwyth, pobl danw, so tylwyth mewn ffordd. Yn ôl i chwedl nhw, mi ddyn nhw symud i Iwerddon, a maen nhw hyd yn oed rhoi dyddiad, os ydych chi, fatha 2 fileniwm cyn Crist, a i'r Tuatha De Danann gyrraedd Iwerddon, a wedyn dysgu ei sgiliau goruwch naturiol. Hynny di, y diwiau yma, plant Don, teulu mawr o diwiau, bobl oedd nhw, wedyn, so dyna di'r Tuatha De Danann, a mae nhw'n rhedeg mwy neu lai yn paralel efo'r Bedwaredd Gainc, achos Tuatha De Danann, plant Don, a wedyn y Bedwaredd Gainc, math fab, mathonwy, mae'r bedair gainc i fod i sôn am Pryderi, ond i Pryderi, ond yn ymddangos unwaith neu ddwy, mewn 2 o'r ginciau, a wedyn, ond am math fab mathonwy. Ond nid yn unig am math fab mathonwy, am plant Don, mae gennych chi yr enghraifft fan. Yn y Tuatha De Danann, mae gennych chi y Duw Nuaha, neu Nwyd. Mae'n anodd fel ysbryd efo, Nwada. A pwy oedd o? Nydd. Pwy oedd Nydd? Llydd ap Llefelys. O gainc arall mae hon, wrth gwrs, dim cainc, ond stori arall o'r Mabinogi. Duw Iachau a Duw Cŵn. O'n nhw wedi sylwi bod Cŵn yn llyfu clwyfa mwyn Iachau clwyfa. Dyna pam bod yn cynrychioli Iachau a Cŵn. A pwy oedd Nwyd? Mae'n job cael y peth yma nawn. Nwyd a'r Getlan. A'r Getlon. Be mae hynny'n olygu? Llaw arian. Nydd,
llaw eraint de, yn chwedl ni. De, mae nydd wedi troi'n llydd rhywbryd yn y canol oesoedd am ryw reswm. Maen nhw wedi ffeindio teml iddo fo yn Lydni, mae'r gair Lydni'n dod o llydd. A wedyn, mae'r ddau yna, yr un Duw ydyn nhw yn y ddau ddiwylliant yn Werddon ac yng Nghymru, maen nhw'n rhyfela, mae nydd yn stori llydd a llefelus yn cwffio yn erbyn un o'r tri pladd oedd i Brydain. Y cyntaf di'r Coraniaid. Pwy oedd y Coraniaid? Corachod meddwl nhw, de. O na, os byddwch chi fewn i'r gair ei hun, mae bosib nhw fod y Coritani llwyth oedd yn byw, Celtiaid oedd yn byw yn Lloegr, a nhw newid i hynny i Coriel Tawfi wedyn. Wedyn, yn yr rhyfeloedd hynny, mae nydd, neu llydd os ydych chi, yn cael torri fraich i ffwrdd, a mae'n cael llaw arian yn ei lefo. Mae nwyda yn cael yn union rhywun fath, cael llaw arian. Wedyn, y nesaf o'r teulu, plant, danw, don yma, ydy mae gennych chi gofnw, Duw gwaith metal. Yn y bedwaredd cainc, mae gennych chi gofanon, i gyfystyr gofanon mab don. Mae o'n frawd i Gwydion ag i Lfaethwy ac i Hyfaidd, Hyfaidd fab don. Mae yna 4 brawd yn digwydd yn y... A dyma nhw, mae gofanon, beth o Duw gwaith metal, gof, dyna lle ni'n cael y gair gofaint, gof, hyd yma lle. A wedyn, mae o hefyd yn dduw, ond eto yn berson. Be am Gwydion ac Ilfaethwy, wel, be di nhw, maen nhw'n cynrychioli yr dewiniaid yma, derwyddon oedd nhw, estalwm, maen nhw'n cael ei newid i ddewiniaid, mae'r diwiad wedi cael ei newid i dylwydd teg, bellach, oherwydd Gristnogaeth yna llall. Wedyn, ia, so maen nhw, wedyn mae'r derwyddon yn ei mysg nhw, yna offeiriaid, oedd yn cynnal yn rhedag crefyddau ac arferion crefyddol y Celtiaid, ac oedd nhw'n awdurdod moesol ac awdurdod gwleidyddol, os liciwch chi, cos nhw oedd yr unig beth oedd yn uno y cannoedd o lwythau Celtiaid yma drwy Ewrop. Yr unig beth oedd yn uno nhw i gyd, efo'i gilydd, heblaw am y iaith, wrth gwrs, iaith proto-Celteg a wedyn Celteg. Wedyn, dyna nhw oedd yr unig foes. A pam oedd nhw'n awdurdod? Oherwydd bod nhw'n cymuno efo'r byd ysbrydol yma, lle oedd y miloedd o ysbrydion yma oedd y Celtiaid wedi greu i gynrychioli yr holl elfennau, y pob planhigyn a pob peth, nhw oedd yn cymuno efo hwnnw. Achos oedd hi'n gymdeithas amaethyddol, oedd yn dibynnu ar y tymhorau. Oedd y derwyddon yn gallu, da ni'n gwybod bod nhw'n experts ar seryddiaeth yna llall, da ni'n gwybod hynny o'r calendar yn gael, y Colfini calendar, maen nhw wedi ffeindio wedi cael ei sgwennu yn galeg. Mae o cystal, os nad gwell na, y Mayans, oedd y Mayans wrong, doedd, wedi byd efo dod i ben. Anyway, a wedyn, swn i'n gallu mynd ymlaen, ond nhw oedd yn cymuno, a maen nhw'n digwydd yn y chwedlau yma, nhw di'r bobl yma sydd yn ddewiniad, ond dyn nhw'n cael eu rhestru fel diwiau. Wedyn, mae gennych chi lir, neu ler, rhain gael efo yn Werddon, llyr ni, fod i'r môr. Dydy o ddim, mae gennych chi Mananen Maclir yn Werddon, Manawydan fab llyr yn Cainc Branwen, mab llyr, ond mab y môr ydy o. Dim personoli y môr maen nhw wedi wrth greu Duw ar enw llyr, personoli rhywbeth. Wedyn, da ni'n dod wan at Math, Math fab Mathonwy. Mae o'n frawd i Don, Don y ddiwies fwyaf drwy Ewrop i gyd gyn y Celtiaid. Danw yn ei Werddon, wrth gwrs. Wan, be mae'n olygu yr enw Math fab Mathonwy? Reit, wel, mae'r gair math, Mae wedi cael ei brofi i ddod. Mae yna rei bobl yn dweud bod o'n dod o'r proto-Celtaidd yn golygu matw, yn golygu arth. Dyna ddim yn ei sens, Achos yn Werddon, mi oedd y gair am arth yn tabw, am ryw reswm gath o'i wneud yn tabw gen y crefyddwyr cynnar. Enwi, mae'n dod o be di math da mae o'n olygu, Yn proto-Celtaidd, mati, Goedeleg a'r hen Wyddelog, maith, Cymraeg a Cymraeg ganol, mad. Llydaweg ganol a Llydaweg hyd heddiw yma, mat. Llydaweg fodern, mad, ied mad, maen nhw'n dweud, chi da,
y Cernyweg, Mas, Galeg, y Goli, siwan de, Mat, maen nhw wedi ffindio hwnnw ar y calendar colini, so maen nhw'n gwybod hynny. So, da, fab, math, on, nwy. Math, da eto, mae on, yr elfen yna yn golygu diwdod, diwdod gwrwaidd fel arfer. A'r wy ar ei benno yn golygu tir, felly tir y diw da. Felly math ydy y diw da o dir y diw da. Dyna beth o. Sbiwch chi wedyn yn ôl i'r stori y Tywahad Dedanan. Mae gennych chi un o'r prif ddiwiau yn fanna sydd yn fab i Don, mae'n rhain dweud, rhai eraill yn dweud bod o'n frawd, a mae'n ambell un yn dweud bod o'n dad i Don. Y dada, oce? Dyna beth mae hwnnw'n dod o'r gair, gyda i rwla, mynd yn ôl i proto-Celtaidd eto, dwi'n cofio hynny. Ta waith, dyna mae'n olygu hynny, y dagda. Y dagda mae'n cael ei spelio, ond dada, da chi'n dweud. So, y diw da mae hwnnw'n olygu, dyna beth i ystyr o. Felly, ydy math yn gyfystyr eto wan efo y dada yn Iwerddon. So, mae hynna'n dangos i ni faint mor hen ydy'r chwedl yma. So, hwnna di un o'r themau cyntaf un o'n eisiau drafod. Edwch chi ofyn cwestiynau fi wedyn, oce? Ac hefyd yn Iwerddon, mae gennych chi derwydd ddiwiau, chyfo. Y bobl yma sy'n mynd ac yn dod rhwng y byd yma, y dimension nesaf. Mae yna rhai bobl gallu mynd rhai diwylliannau, oeddwn ni'n neud y fath ers dalwm yn, dim fi'n bersonol, ond ni'r Cymru, yn siaman, so oes bobl yn sôn amdano nhw wan, yr ofyddion, ofets, ofyddion ymysg y derwyddon, oedd yn gallu mynd i'r byd arall yma. Ac os liciwch chi mae hynna bodoli, dyri, achos os da chi yn mynd i fewn, drwy bod matha o bethau, drymio, llafarganu, cyffuriau, beth bynnag, da chi'n mynd i rôl arall yn eich pen, ynddo? A'r pethau da chi'n gwrdd yma yna, edwch chi'n dweud bod nhw ddim yn bodoli, cos maen nhw'n bodoli, cos da chi'n gweld nhw, cos mae yn eich pen chi, mae'r holl beth yna yn gymlath, ond derwydd ddiwiau, mae yna lwyth yn nhw'n Iwerddon, ar enw math, masgen a mathnws, oce? Mae yna lwyth yn nhw. So, reit, math, da ni'n gwybod yma'n bwydi o. Ynda, da chi'n glir yma, ynda? Yna fo te. Oce, reit, so. Iawn ta, thema arall sydd yn ymddangos yn ni, ydy y cosb drifflig yma, oce? Na i so, draw at y tynghedau yma'n munud, y tynghedau mae Arianrhod yr oed. Ond mae yna gosb drifflig, oce? Da ni'n meddwl, mae yna haneswyr ag archeolegwyr yn dechrau dod i ddall fan mwy amdano hon. Da chi'n gwybod y dyn na, y Lindo Man, wedi ffindio fo, ydy ei gorff o wedi goroesi yn y gors, chwa? Wedi cael marwolaeth drifflig, ynddo, wedi cael ei grogi, torri wddw a twll yn ei ben, ia? Beth ola. Maen nhw'n recro bod o'n ddyn o gryn awdurdod, cos o'n sbio ar beth gynnu fo yn ei fol, chwa, yn ei stumog, de. Sori os da chi'n newid fyta. Ond, mae o wedi dioddau cosb drifflig, neu falle bod o'n dderwydd oedd yn rhoi di hun i gael ei aberthu, cos oedd gen y Celtiaid dim ofn y byd arall, mae honno'n thema ddau at y munud. Oedd nhw'n credu bod y byd arall, jyst camu byd arall oedd eich pan ydych chi'n marw, chwa. Dyna fo, oedd chi'n gallu dod yn ôl fyd wedyn. So, y gosb drifflig mae math yn rhoi, da chi'n gyfarwydd ar stori, yndych, dwi'n cymryd, yndych, am ei dwyllo fo ac am dreisio goewin, y forwyn, chwa. A wedyn mae'n rhaid y gosb dyri ar gwydion ag ilfithwy. Mae o'n i troi nhw yn garw ag ewig, gyrru nhw allan i'r fyw ymysg yr anifiliaid a bod fel yr anifiliaid a pam da chi amser i'r anifiliaid gael epil a cymharu, beth ydych chi'n galw fo paru, ond da chi eitha neu'r fath, am flwyddyn gron, sef elfen arall o hen gred y Celtiaid oedd troad y tymhorau. Mae hwnna'n dod i fyny mewn lot o chwedlau, er enghraifft pan oedd y dada yn chwarae delyn, dyrming fel yna, oedd o'n gallu rhaid y tymhorau mewn trefn. Dyn oedd y themau yma troad yr hod, blwyddyn gron yn bwysig iawn yn ei troad rhod, troad ffawd, troad y tymhorau, olwyn gron. Ar arian pres,
cynhara, y llwysi cynhara i fasu arian ym Mhrydain. Sylwch chi ar cynllun ar eu coins nhw, ynde? Olwyn, wastad. Olwyn a hael. Mae gen i un yn fan hyn. Mae hwn yn replica o un o'r coins Cynfelyn. Okay? Trwad, mae'r olwyn yma yn bwysig iawn. So mae'r gost brifflig yma, mae'n troi nhw. A mae hyn hefyd yn cyffwrdd â thema arall yn dod i traws fudor enaid, dych chi. Ddoi at honno eto, y munud e. Ond mae'n troi nhw'n anifel. Mae'r enaid nhw'n mynd i fewn i anifel. A wedyn, maen nhw'n dod yn ôl ar o blwyddyn gron a maen nhw wedi paru a maen nhw wedi cael epil, do. A wedyn, mae math yn bedyddio hwnnw a'i enwi fo. Thema arall bwysig ydy, be oedd y Celtiaid yn credu, y gair a bobloedd Indo-Ewropeaidd eraill. Ni'n gwybod o hanes y Fedas yn gogledd yr India efo'i bramins nhw sef i derwyddon nhw. Mae stwff nhw wedi goroesi mewn i brynt i ysgrifen. A da ni'n gwybod, mae Hindwyaeth yn dal i fynd. Nhw oedd y bobl cyntaf yn y crefydd Hindw. Wedyn, so y gair, does am byd yn bodoli tan da chi'n dweud fod yn bodoli. Mae gair a gwir yn dod o'r un gwraidd air Celtaidd. Yr un gair ydy o'n golygu'r unio'r un peth. So mae'n enwi yr epil bach yma, droi fo'n ôl, droi fo'n ddyn a'i galw fo'n hyddwn. Wedyn mae'n gyrru nhw'n ôl eto, ynddi? Y sawl oedd yn ferch tro yma, yn ewig, geith o fod wan yn faedd. Faedd gwyll, a llall oedd yn garw, geith o fod yn hwch wan, gyrru nhw ffwrdd am flwyddyn gron arall. Maen nhw'n dod yn ôl mewn blwyddyn gron, a mae gen nhw epil, a mae'n bedyddio hwnnw a enwi fo, dod o fo i fodolaeth fel dyn, a galw fo'n hychgwn, ie? Hychgwn. Ie. A wedyn eto mae'n gyrru nhw'n ôl ffwrdd, ie, beth ys i, baedd. Wan, mae'n gyrru nhw'n ffwrdd fel bleiddiaid, a maen nhw'n swopio drosodd eto, hogan. A maen nhw'n dod yn ôl efo epil, maen nhw'n gael fo'n bleiddwn, okay? Mae'n bodoli gair, enwi, bedyddio mewn ffordd. Ac, so dyna ni, mae'r gosb drifflig yma, y gosb erchill yma, oedden nhw'n heiddi am, mae'n amser sy'n nhw? Dim lot ar ôl nawr. O, oce, iawn. Reit, so mae cos brifflig yn rhan o'r beth yma, reit, oce. A wedyn, ond, y tynged, a'r tynneg drifflig nath Arianrhod roi, dim enwi tan dwi'n enwi fo, dim arfau tan dwi'n gwisgo'r arfau, a dim gwraig o genedl ar y ddaear hon, Mae'r tynged yma, mae o'n rhan bwysig, o dynged fennol o diwylliant Iwerddon, ac mae o wedi bodoli yma yng Nghymru hefyd, hyd yn oed yn y canol oesoedd, mae yna chwedl amdan Dafydd ap Gwilym, o'na rhyw frenin yn Powys wedi sarhau i fam o. So mae nath o gywydd gwawd i'r brenin yma, gar i'r brenin ddisgyn yn farw. Chwedl ydi, sy'n dangos i ni bod grym barddoniaeth yn bodoli, achos mae'r tynged yma'n perthyn i'r traddodiad gys yn Iwerddon, sef rhoi melldydd ar rywun os diciwch chi tyngad am dorri cytundeb dwyfol, achos yr unig beth oedd yn uno yr holl lwythau yma i gyd oedd derwyddon yn enw dyngu llw ar gytundeb ar diriogaeth yn y beth bynnag, yn enw'r diwiau. Os oedden nhw'n torri'r cytundeb, oedden nhw'n pechu'r diwiau. A'r gosb am pechu'r diwiau oedd geis, tabw, tynged, gwaharddiad. Wedyn dyna beth Reit. So, da chi'n cael, a wedyn mae yna gytundeb dwyfol, mae Pryderi wedi cael moch gan arawn brenin annwn dyw y byd arall. Dio ddim yn cael gwarad, dio ddim yn cael ei gwerthu nhw, na'i rhoi nhw ffwrdd. So mae Gwydion yn ei dwyllo fo i ffeirio dri am y pethau yma wedi greu yn y llen. Da chi'n gwybod y stori yn dechrau gobeithio. Reit, a hefyd... I munud, iawn, oce. Mae'r sioe wedi'n arwyn. Dewis, mae dyn yn gallu dewis i ffawd yn hytrach na rhagluniaeth, bod ffawd wedi cael ei pethau. Mae hynna'n bwysig. Mae yna ffawd oes, ond da chi'n gallu dewis. Mae diwiau'n cynrychioli ffawd, mae dyn yn dewis ffordd allan o'r ffawd yna. Mae blodeuwedd drian i dewis hi ydy y ffawd mae hi'n gael yn y llall. Dwi'n sbidio fel dylan. Genedigaeth anarferol. Mae yna lot o hynny'n digwydd, mae hynny'n rhan o beth. Rhwng dau fyd, uchelwydd, planhigyn sy'n
yn byw ar ben coedan, ond dydy o ddim yn coedan nag yn blanhigyn. Rhyd, chi, dros afon, dydy o ddim yn ddŵr, dydy o ddim yn ddiar. Rhyd, lle gas llaner chi'n ganol coed hefyd, llynnoedd pyrs i'r ddau fyd. Mae'r holl beth yma i gyd, mae rhwng dau fyd yn gweud, lle mae gwydion yn lladd Pryderi, mae'n gallu defnyddio hyd wrth wneud yn felenryd lawr mewn twrog mewn nhw, oce? Yn dyn ôl y greps yma. Wedyn, chi, mae'n gallu, oherwydd bod o rhwng dau fyd, mae'n gallu defnyddio hyd yn gryfach, ynddo? Tragwyddoldeb yr enaid, trawsfudo enaid o un peth i'r llall. A mae hwn, a da chi'n gwybod y pethau efo llwy sydd wedi ladd llwy, nid ar farch, nid ar ddeiar, nid ar tu fewn tu, a nid tu allan. Dyna pam yr holl, mae rhwng dau beth, gwawr, cyfnos, lan afon, ochr llyn, wastad. Dwi wedi neud o dos pwyll a hafgan a pob peth yn y llall. Reit? Ond, blodeuwedd, creu blodeuwedd, mae hi o'n hwn di'r ola, de. Ie, mae'r blodeuwedd, maen nhw'n creu hi allan o blodau'r deri, coedan y sanctaidd, doethineb, y banadl eithin yn y llall, maen nhw'n fythol wyrdd, mae yna blodau ar yr eithin drwy'r flwyddyn i gyd. Erwain, mae o'n iachau gymaint o bethau yna'r restr ohonyn nhw, de. Da chi'n cofio, Dr Venter, yn 2 flynedd neu 2 yn ôl, roi lwmp o fater organic mewn petri dish, wedyn yn creu genetic cod bacteria i injectio fe fewn o, a ddoth o'n fyw a byw fel bacteria, fel y bacteria yna. Mae gwydion a math yn cyfuno i hyd a'i lledrith pwerus, dyw a derwydd, ac yn gwneud yr union un peth. Maen nhw'n gwneud enaid i'r stwpyn o stwff organic fa. Doedd y ciltiaid yn glyfar. Lot mwy. Diolch.